Itinagan ti Ama. Napalabas. Inyo man ni Monica ni Padre Simon ti may papaniti panggap na asaan ko man nga agawit iti balayda. Ngem binagbagaan da iti tipadi. Kalpasan na. Kinuyog na payin da iti anagawit iti mansyon. Nalaus ti panagyaman ni Mayora Chona gapo iti inaramid ni Padre Simon. Iti sa bali a bangir. Binili ni Don Leon ni Bugi tapno isun ti mga sikaso iti rimswa a parikot da. Kabayatan na. Napan ni Maximo iti maysa kadagiti hideout na Don Leon ket pinalpaliiw na dagiti tao ti Don. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Naskangagan na, Dak. Narigatan. Ang mga noda makasipot kanya. Kat noon niya pa iti aramidan da. Iti ka nito ang makita, Dak. Kat mailasin, Dak. Sigurado ako maron ti panagatap ni Don Leon at talaga akal kalabanan ni boss iti negosyo na. Ang mamukasanda ka basta makita latan. Sakpay! Mapanak iti na banda. Hoy! Nakita na ko na. Aglibas ako na. Tower Joy! Baltugan niyo! Hilo! Palpaltugan ako na. Mas ka na makatayuak tapos sanda ka mailasin. Basag ka! Nasakay ka gumaklat at aglibas. Sunukan niyo! Saan naroon ba nga mailasin, Dak? Nakarkaroon na saan naroon pa nga matilim, Dak. Ika gumak at aglibas. Anya ti matamak, Pogi. Planadon ti amin, amo. Tirain ti kontak tayo a polis. Tinakabalod a tao tayo. Ijay mismo a pagbalutan. Wen, amo. Natatahil ka ti kolom. Sigurado nga agatap ton dagiti polis. Panunutan dan tulakit nga adda ita akadwata. Nasakbaya kong dayta, amo. Ti kontak tayo a polis, amang patay itinatiliw a tao tayo. Patayin matlang ti sabalipay a kontak tayo a polis. Anya ti kayat mo asawan. Isakripisyo tayo ti may sa polis a kontak tayo, amo. Agparang to at ilang kontak tayo na isakripisyo ti ita. Saan ka di? Unyag pa'y subog eh. Sige, bayatak. Kayat ko dayta a planom. Talaga ka di asaan nyo akayat ti agsaong mama. Anya kumangay ti ibagak, iha. Mama, Imbagak matenkan ka ti amin saan aya. Awan ti amok nga ibagakan ka. makamu ka mama. Ngam di nakto ko mapabasulan no bilang. Tamala daw ton ti amin. Ha? Anya ti kayat mo asawan? No bilang taddan to dakas na mapasamag. Sandak to ko maababalawan. Anya adakas ang mapasamak nga ibagbagam, iha. Panagkunayo ka dikat agbo nga iti naimbag ti aramidin nyo a panagilimat kanyak, mama. Ha? Anya nga agilimlimad, iha. Makamu kayo, mama. No talaga saan nyo akayat ti agput no kanyak. Awanan ti maaramida. Apay kasta ti makmoy mawag, Maximo. Anya na pasamak. Mabisgrasyak, boss. Ha? Hanya kayat mo sawan. Nasiputan takdag iti tao ni Don Leon. Pinaltugan dak. Aliya. Naimbaglangan pa iti lang lupto. Ayan mo nga lutan. Nakalibas ako, boss. Ang turong akong dita. O sige, dalasam. Ulayan ka ditoy. Sir Leon, adtuyan ti pinaalayo nga arak. Idisumlat tari tila misita isin. Uwan, sir. Sir, adda ka di pa'y pangibaunan nyo kanyak. Ayaban kan tulatan. Sige, sir. Panawan kayo pa'y nga raw. Madlaw ang maditidjar ita ni Sir Leon. Nadnadlaw nga aburito.
Baybay aklatan. Amangan no siyak pa'y ti pangibaw-ingan na iti pudot ti ulo na. Natangkan ti ulo ti nakamag ni Apo sir. Talaga adi na kaya ti makikooperate kada kami. Ngam sana ka mapukawan ay tinamnama. Amok. Agsaunto. Anya day jay. Day jay manan. Putok ti paltog dagi jay ah. Inak amuan no anya dagi jay putok. Anya nga minti napasamak. P1 Mendez. Pinaltugan ni Cabral ti balod, hepe. Sinitar ti kadwa tayo. Ngam idi paltugan kumamot ni Cabral ti kadwa tayo. Anang sitarken ko na. Inunaanan. Ano yan? Kasta tinapasamak. Sigon kadagiti kakadwa tayo ang nakaimatang itinapasamak. Anyamat ten. Kunaklano pakairanudan tayo tinatiliw a pusher. Ngam awanen. Natayan. Kat tidakas. Natay matan ni Cabral anang paltog iti balod. Kif, panagkunak. Adda koneksyon ni Cabral kadagiti managdakdakas. Nasken nga imbestigaran tayo ana imbag daytoy ana pasamak. Ta sigurado. Dakkel asungsong batak daytoy kadagiti opisyal tayo. Anya jay ko na, ising. Addamanen saan anasaya at anapasamak iti mismo a presinto, ma'am. Anya? Dayta tinangag ko iti damag iti radyaw. Ay, Diyos ko. Dua a tao tinapapatay iti napasamak ijay. Apay ngamin aya. Saan ko anaawatan unay ti report anangag ko iti radyaw, ma'am. Ngumkit day, talagang addamanen saan anasaya at anapasamak. Apay tulok mo na pasamak kan kakastamak si mo. Kalat dagiti pasamak, boss. Idi nasiputan dak. Pinaltupaltugan dak. Naimbag tanay ka gumaklat at tinaglibas. Gapo iti kasta na pasamak kan ka. Saan ka pa'y mabalay nagpakita, Don Leon? Boss, Sigurado agatap dahi jay. Numakita nagpilay-pilay ka. awata, boss. Agtungpalak itibilin mo. Lukasta, natumpalan. Wen, amo. Nalpasan. Awanen ti parikot. Nasayat launay. Ngam sigurado kakati nga awan ti pagilasinan wino ebidensya. Natungpal ti plano, amo. Isu sigurado ti amin. Nasaya at nga rod, Bogi. Isu na lang. Tatatiinyawag kanyak dagiti kakadwa tayo. Ano data? At takano nasiputan da nagbasak-basak itayan ti may sa hideout tayo. Aniya? Min kagumanda pinarmak, amo. Ngam nakalibas, nga oray na dasugat na. Asino tayo dyan nga ginlalaing? Saan da ba nga mo? Ngam imbilin ko na amwanda no asino tayo dyan, amo. Parbareng no agbaligi da. Rombang laing, Bogi. Amangan no asino kiti tayo dyan nga walang pain. Burbur tsapay lang nga aging gaita kanyak dahi dyan napasamak, Simon. Narding. Gapo iti dahi jay. Masigurado kon nga adda itta kadagiti kakadwa. Kunak man nung napapatay mo't lang ti may sa apulis mo, tinang patay iti dayjay abalod. Pudno dayta. No kasta, awanan ti itta, tanang papatay mo't gayaman. Kasano no adda pa'y kadwan. Ano? Dayta ita ti adda iti panunot ko. Amang ano adda pa'y sabali nga itta iti presinto. Malaksid iti pulis ko apimusay. Nuko na marumar ka, Jonah. Sumurot man. Kuyugin kalayangan. Leon, Mismo na presinto, tinakapasamakan ti kasjay. Delikado. Tsak kayat niya igasang gasat ti karadkad mo. anya? Iso sumurot akmet ken ka, Jonah. Amangan nun niya kiti ti mapasamak. Umayak, Jonah. Hamom kadinoan niya ti damag, Maximo. Saan pa'y, boss?
Pinaglandak mat arumar. Isungadak lang dito'y balay. Tagpaligi na Don Leon, insayang kat na plano. Anya? Pili ba kinasiglat dagiti tao, Don Leon? Hakasam, na ipamuspusan na pinatay jay puser na kabalod. Boss. Impagalop ko no amukon kalidad glopo, Don Leon. Yamsahan pa'y mo't kayam. Anya ti plano mita, boss. Karti nga magpaimpag. Iti kasta, maalamid mo kaya't ko mapasamak. Nakaawat akon iti direktiba. Manipot ka dagiti na nga nga opisyal mi, Mayora. Hepe, Nas ka nasulbaran mi dagiti napasamak ditoy. Kang runaan ti napasamak ditoy presinto. nakababain nga min a talaga. Impagarup ti amin no natalgadan ti balod. Gaputad damot ito nagtipagbaludan. Ngam nagbaligi da paylaang anang patay kan kuana. Mayora, Amangan mo't no saan mo nakabailan pa'y nga ibaklay ti pagrebengam, hepe. Mayora. Amok anak sayanan ti panagtalagyo kanyat. Ngam ikandak ko maitigundaway ko. Aramidak ti amin. Tapno masulbar dagiti napasamak dito'y San Bartolome. Apay anak ko naman naragsak ni papaanang kuyog kan ni mama, yaya. Yakmat ammo balasang ko. Ngem talaga akas ta tinadlaw ko, sakbay aring muarda. Sa bagay, nabayagan asaan daan nagkuyog. Tagpadadamot ngamin ama kumikom. Busy ni mama iti trabaho na akas Mayora iti San Bartolome. Ni papamat, busy iti... Apay nga insardeng mo nga itinagsao, Monica. Apay adi mo ituloy ti kayat mo nga ibaga. Diyak ngamin masigurado. Noan niya ti pakakumikuman ni papa. Anya? Wanya ya ising. Diyak amo noan niya ti pakakumikuman na. Si kakit dimot. Rugyam ka di manahin. Diyak la malapdan tiriknak, yaya. Mala, husto daitan. Saan tan apagsaritaan pa'y ti may papan iti daita? Naimbag ta di magas kayo, Mayora. Sakbay nga agawit kayo. Kinapudno na padre, kaduak ni Leon, ngam nagbatilatan iji kotse. Kasta ka di? Wan, padre, Apag iso lang arod, Mayora. Sana ka madaksan iti ibagakan ka. ha? Apay padre, anya ti bagayo kanya. Napatag da ito'y abanag, Mayora. Agam sapay la ko ma. Tagtalinad lang itinagbaetan ta adwa da ito'y. Ikarik, padre, saan ko nga ibaga iti uray asino no anyaman dayta? Agyaman na, Mayora Rugante. Adda ngamin pakainay ganda ito'y kani Don Leon. Anya? Anya ti ibaga ni Padre Simon ken ni Mayora Rugante. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinubela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Napan ni Maximo iti maysa kadagiti hideout dagiti buyot ni Don Leon ket nagpalpaliw daytoy. Di na ninamnama nga dati nakasipot ken kuana ket nasugatan ni Maximo iti pinaltugan da ngem na ikagumaan na latta tinaglibas. Iti sabali abangir baligem ti plano ngayon patungpal dagiti kakadwa ni Bugi iso ang napatay dati pusher at tao da anatiliw da Hepe Salvador. Kabayatan na kinasarita ni Padre Simon ni Mayora Chona Rugante. Itagagayem, dinggin nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Kinapudno na padre, kaduak ni Leon, ngam nagbatilatan iji kotse. Kasta ka di, Mayora? Dayta ti agpaiso, padre. Apag iso lang arod, Mayora. Sana ka madaksan iti ibagakan ka. Ha? Apay, padre. Anya ti bagayo kanya? Napatag da ito'y abanag, Mayora. Agam sapay la ko ma.
Taagtalin na idlang itinagbaetan ta adwa daytoy. Ikarik, padre. Saan ko nga ibaga iti uray asino no anyaman dayta? Agyamanak, Mayor Arrogante. Adda ngamin pakainaigan daytoy kani Don Leon. Anya? Padre, anya ti may papan ka ni Leon? Talaga gaya maasahan pa nga impagakan ka ni Hepe Salvador, Mayora. Ti anya, padre? Adda ngamin ang riribok iti barangay Katanukan. Ket sigun ka dagiti lumugar. Tao kano ni Don Leon dagijay nga armado. Anya? Kasta ti resulta ti panagimbestigar da Hepe Salvador. Diyos ko. Iso na sayat, met. Ta nakasarita ka ita, Mayora. Ket naibagak ti may papan iti daytoy. Amok ngamin asaan la ni Don Leon ti madadahal. No bilang man, tagpayso dagiti imbaga dagiti tattao ijay. Mairaman ang madadahal ti reputasyon mo, kas Mayora dito'y San Bartolome. Apaya saan ka matagtagaretso na? Nakaul-uli magkamatlatan. Manipot nagkaputay di simbahan. Anya ka diti pariko? Leon, amom ka di, no anya ti ar-aramiden dagiti tao. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Leon, pangaasim, saan ka kuman nga agindi di amupay? Damdamagagkan ka, no kontroladong paylaang dagiti tao. Am mo na aktsyon na. Kabutang dagiti tao. Kat no agaramid da iti jak magustuhan, dosaek ida. Pues, palutputom nga rod ida. Amwam, no pudno at taom dagiti nang riribok ijay barangay Katanukan. Saan mo pilitan magnay limpyo? Na talaga di mo kabalahan, Maximo. Boss, Di kan tumat kami nagan-anad. Hanya nga napasama kan ka. Dandanikan. pakawanan na, boss. Naimbaglangan saan da ka na pulwan. Ken naimbag di da ka na ilasin. No nailasin da ka, delikado kuma. Boss, No pa'y kasta. Saan tayo latag sigsigulado, Maximo? Daligaten. Amahan niya kiti alamidan kabusol. Sigurado ka saan tayo ataw dagijay bogi? Sigurado ka mo. Saan nagtignay dagiti tao tayo? Asaan ko amamuhan? Ti awanan pain ang Mr. Wong. Apay, amo. Masigurado nga iso ti utek tinapasama kiti barangay Katanukan. Kaya't nag-abaliktadan ti awanan bain. Pues, kita iklaeng no anya teramidan na. Jak sardengan ni Mr. Wong, gapu iti jak magustuhan nga aramidan na. Idanon nga ta ni Mayor Arrogante kini Don Leon ti amin. Patsak na idanon na, Narding. Agyamanak, Simon. Oh. Apay nagsanay ka. Kasano? Ket nagpalukoyakan ka, Narding. Anya ti kahit mo asawan, Simon. Nagkadkad ako ni Didamo. Ngamin, kas may sa apadi. Saan ko maarumbang amakibiyangak iti trabahom kas polis? Agam gaputan nagpakaasi ka. Imanugot akmet. Pasensyakan, Simon. Ngam mamatiak adakal ti may tulong mo. Tap no maduktalak no anya talaga ti pudno. Diyak kumamakibiyang, Ma'am Jonah. Ngam iti makitkitak akas taalangam manipud itay simmangpot kayo kini sir. Amok nga adda tinadagsen aparikot mo. Diyak kumakayat nga ibilang aparikot na ito ising. Ngam. Anya nga minday tamam. Mabalin ka di amaamuhan. Barang no adda ti may tulong ka.
Panagkunak din ak matulungan iti daytoy ising. Ngamin, parikot mi daytoy kanilyon. Kasta ka de, Ma'am Chona. Wan, isa pasensyakan, no jak maibagakan ka. Maawatak, ma'am. Di kagdanag. Agyaman ak numaawatam. Pasensyakan at talaga. Anyate ko na masaan mo ang magustuhan, boss. Ti kawan reaksyon, Don Leon. Pananglilibok dagiti tao tayo barangay Katanukan. Anya? Kaskuradang aludan. No agol lima kabusol mo. Nas ka naganad ka. Iti kasta. Mapakadaman yaman iwayat na kontraken ka. Boss. Toso, Don Leon. Amo tayo amin dayta. Nasaya ti pakpakita na. Ngam kalatulatan maklaat ka iwayat na. Di kagdanag, boss. Bili na ka na imbang dagiti tao. Lumbang lang, Maximo. Hipa ka magalilto da. Bayat kasta kasasaad mo. Matungpal, boss. Saan kayo ang nadanagan? Anya jay ko na. Aramid ni Mr. Wong ti amin kunak, Chona. Anya tinaramid na. Ti pan nakariribok dagiti agindag iti barangay Katanukan. Masiguradok nga aramid dagiti tao ni Mr. Wong dagijay. Anya kumaga po nga aramidin na ti kasta. Diya ka muno anya ti rason. Nga masigurado nga aramid na dagijay. Kat kayat na asyak ti mapabason. Ngem saan kumat niya itulok ah? Naskail na madalosan tinagan ko, Chona. Anya ti aramid. Siya kon ti makambo. Basta dalusak tinagan ko, tawan ti amok itinapasama kiti barangay Katanukan. Remuarmat da papakan mang bogi, mama. Sa dino ti papananda? Ada parikot iti negosyo na, iha. Iso kano ti mapanasi kaswan. Kasta ka di, mama? Isumot ti pakada na kanyak. Mama, ti kakadian negosyo ti asikaswan ni papa, mama. Anya ti kayat mo asawan. Diyak ngamin patyan ama ipapan iti negosyo ti asikaswan na. Iha, adday ta ka manen. Apay ay akasta ka. Pasensya kan, mama. Ngam talaga ngamin asabali ti madmadlaw kong aramidan ni papa. Jak ninamnama da ito'y ayo umay mo, Don Leon. Naamwak anay raman tinagan ko itinapasama kariribok kiti barangay Katanukan. Hepe Salvador. Don Leon. Imayak. Tapno si ka mismo ti pangibagaak. Awan ti amok iti dadya na pasama. Nalabit nga man ti ammom, Don Leon. Ngam dagiti taom, sigurado nga dati amuda. Hepe Salvador, awan ti armado at taok, malagsidlaeng kinibugi. Ken dagiti agugwardya kada kami iji mansyon. Don Leon. Amin at taok, talon ti asasikaswanda, Hepe Salvador, awan ti armasta. Kasano kuma? At taok dagiti nangriribok ijay. Mamati ak nga dati mang dadadael kanyak, Hepe Salvador. Ngem, saan to nga agbaligi ti asino man, tanadalos ti konsensya. Nupod no nga damang dadadaal kan ka, Don Leon. Asino ti atapam? Ay, awan ti atapag. Tawan met ti amok akabusor ko, nga iso kumati mang dadael kanya. Napatigsakit di ti gagarayo, Padre Simon. Aday masidag kanyak agrupo ti Mannalon, Monica. Apay, Padre? Agkasapulan da kano iti tulong. Nabayag kanon nga inyo manda iti lokal a gobyerno dito San Bartolome ti parikot da. Ang amawan kano tinapasama. Kasta ka di, Padre? Kasta ti kunada kanyak, Monica. Ni Mayora ti kayat ko akasalita. Agam imbagak matan kan ka. Tamok adagiti kaskadakwa dati tultulungam. Di kayag danag, Padre. Maipaayan da iti tulong. No saan akabaulan nga ipaay ti munisipyo ti Kigdawda?
at dapay sabali ang makatulong kadakwada. Nabayagan ana aprobaran ti tulong para kadagiti mannanon. Ti amok nga rod kat na itad pa yan, iha. Anya? Apay ngay nga rod akas jati inyo man dagiti mannalon ka ni Padre Simon, mama? Tsaka mo, iha. Ngam, noan niya man ti makagapo. Duktalak dayta. Rumbang laang, mama. Kaasimat dagiti adda iti sektor ti agrikultura, numayalang-alang kit din ti karbanganda. Di kagdanag, iha. Talagang asikaswak dayta. Kat no maduktalak no asino tinagkurang wano nagbasol. Siguradwak amadusa. Mama. Diyak magustuhan dayta na amwak. Siyak tinakababain iti dayta na pasama. Sigurado ka kadi ang mapantay dayan ni Mr. Wong? Wen, Pogi. Ang mga nagpagkata mo. Pogi, nalipatam sabatan nga datayo dito San Bartolome. Amo. Saan data basta matanggaran? Amok ni Mr. Wong. Iso nga awan ti mapasamak ka data, iti ipapantay jay. Anya ti kinagarakan ka ni Don Leon. Apay ako naman napan iji presinto. Awan kano ti amunay tinapasamak iti barangay Katanukan. Anya? Saan na kano a tao dagiti armado anang riribok ijay. Tila kano tao na adi armas, ket dagiti agbambantay iji balayda. Kan ti bodyguard na ani Bugi. Kasta ka di. Kaduan dagiti makuna a tao na, ket dagiti agpapay iti rancho, ken dagiti agamgammulo iti daga. Anya ti panagkunam narding. Talaga nga ta nga awan ti ammo ni Don Leon itinapasamak iti barangay Katanukan? Narigat ti agi papanlatan. Jak kayat ti matudingan. Narding. Ngam saan kami ngagsardeng? Nasken amaduktalan mi no anya ti kinapudno. Nasken amadusa no asino man tinagbasol. Kalpasan dagiti napasamak. Natulad ka pa lang imay ditoy, Don Leon. Mr. Wong, anya na pasamak kay bagbagam. Apa kasla kagura na kiti uyong may ko ditoy? Talaga na laing kag pamarang, Don Leon. Come on, Mr. Wong. Di mo kunaan. Apagatapam ti mismo a partner mo iti negosyo. Amo mo galik. Nalaka kag talag. Ngam no maratal na ita, saanan may stoble. Mabit man lang, Mr. Wong. Apay ayakas ta titinortisom. Rumbang nila kumaasyak ti agdwa-adwagan ka. Taagdadata nga adda ti saan arasaya at ngar aramidam. Anya? Sakpay pagsawam kasta. Saan mo baliktad ang sitwasyon, Don Leon? Agdadata si kaadda sana saya at alamid na. Kas kumaitian niya. Sige man. Ibagam man, noan niya ti saan alasaya at ngar aramidek. Ulay saan mo aklunan, Don Leon. Patsa kada amom, panakasabutahin agiti pagnak kalabas. Anya ti sumbat ni Don Leon ken ni Mr. Wong. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.